ciao ciao ragazzi ci stiamo riposando dopo aver mangiato vero col pranzo vero ci siamo riposati poi oggi siamo andati in bici a fare un giro in bici però si ritornati dopo un'oretta perché faceva tanto caldo fan caldo a roma vero e adesso stavamo pensando di fare un gioco vediamo un po se siete verbravi anche voi a fare questo gioco vero allora io ti dico una parola oppure una frase ok e tu devi indovinare qual è la canzone ok qual è la canzone che ha diciamo questa frase o questa parola va bene allora vado cosa grande che canzone come fa in spagnolo come fa per me ma di spagnolo bravo adesso un'altra canzone sei pronto sei pronto sei pronto sei pronto ok allora allora un'altra canzone vediamo un po coccodrillo qual è una canzone che ha la parola coccodrillo come fa come fa la canzone il coccodrillo come fa non c'è nessuno che lo sa bravissimo poi vediamo un po un'altra canzone vediamo se riesco a ricordarmi una cosa un pochino più difficile è pronto sei pronto mi rilasso qual è una canzone che fa mi rilasso bravissimo che canzone è la vasca la vasca chi la canta? alex ripi alex ripi sei bellissimo ahhh perché ti piace tanto a te questa canzone poi un'altra vado rock la parola rock che cosa ti ricorda quale canzone ti ricorda? il tuo bacio come un rock poi? come va? i tuoi baci non sono semplici baci solo ne vale almeno tre ed è per questo bambina tu mi piaci e dico baciami così il tuo bacio è come al rato bravissimo bravo l'ultima canzone vediamo un po' che fai? allora, un'altra canzone vediamo un po' mamma una canzone che dice mamma tu e le no, no che canta mamma una canzone dove c'è la parola mamma dov'è una canzone che dice mamma non che dico io, ho capito che dice mamma mi riferisco al fatto che dove c'è all'interno di questa canzone c'è la parola mamma ok? qual'è? qual'è quella che ti piace? allora ti do un indizio qual'è quella che ti piace che cantano i neri per casa? come fai? hai visto? mi riferisco a mamma non la sai non la sai? questa è nata è con la gona un po' lunga anni cinquanta come fa? a volte è un po' severa vero? si angeli ballano ora poi tu non c'è un sogno e tu sei vera vera viva mamma perché se ti parlo di me non sei geloso? non sei geloso vero? si sei gelosa? ecco no non sei gelosa dice non sei gelosa vero? come sei bravo vieni qua vieni qua l'ultima cosa vediamo un po' vediamo un po' quanto sei concentrato guarda vediamo quanto sei concentrato sei pronto? si allora dimmi una parola che inizia con vediamo un po' se vi viene in mente anche a voi ok? una parola che inizia con la a e finisce con la r no la r è un po' difficile in spagnolo si inizia con la a e finisce con la e amare ma ma quanto sei romantica è proprio la prima che ti è venuta in mente oddio io ti mangio non te sei un dolgetto bravo amore mio che bello che ti è venuta la parola amare per prima è bellissima questa cosa lo sai? si perché sei un romanticone sei il mio romanticone si eh si un'altra parola sei pronto? adesso però fai tu dai se no io faccio subito tutte le domande tutti i giochi proviamo a fare prova a farlo tu ok? dai tu devi fare quello che ho fatto io mi devi dire mamma ehi mi stai ascoltando? devi dire mamma mi stai ascoltando? si o no? rispondi pronto? dov'è Cristian? eh non lo so Cristian è andato via voi l'avete visto? Cristian? non lo vedo io non c'è più io so lo sto chiamando so parlato con lui e niente non mi vuole parlare piango io non mi vuole Cristian no mi rispondi? mi vuoi rispondere? si o no? vuoi dormire? vuoi dormire? si vuoi dormire? si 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 tremenda stai facendo pinta di dormire va bene allora ci riposiamo? si va bene? si allora il gioco delle parole poi me lo fai in un altro momento tu a me dai solo una parola dai devi dire mamma mamma dimmi una dimmi una parola mi piace il sonno veramente c'è il sonno amore mio dai l'ultima solo la parola fai dormire dai fai la canale dimmi una dimmi una parola che inizia con che inizia con inventati tu qualcosa inizia con oi pronti dai inizia con inizia con dimmi una vocale o una consonante quello che vuoi dai ehi a e finisce con la con la i inizia con la e finisce con la i mamma mia me l'hai detta proprio difficile non dire niente però lo devo indovinare io ok si e a oddio aiutatemi a a io non mi viene niente ma perché tu lo sai qual è la parola che inizia con la i e finisce con la i dimmelo tu amarti amarti ma quando sei dolce sempre c'hai ragione amore mio dammi un abbraccio dammi un abbraccio ma perché tu allora in tutto ciò ascoltami in tutto ciò che cosa mi vuoi dire che tu mi ami tu mi ami anche ami vedi anche ami inizia con la i finisce con la i vedi non mi era venuta in mente in tutto ciò tu mi ami un pochino almeno tu mi ami tu mi ami no non mi ami ciao vado a dormire io ciao non mi vogliono bene non mi amano niente senti tu mi vuoi bene un pochino tanto o poco tanto ah sì ah ecco va bene dai allora salutiamo tutti ciao ragazzi ciao amici ciao cari ciao signori signore vero tanti baci adesso mi faccio un riposino con la mammina vero dillo un po' io faccio un riposino con la mammina ah sì ciao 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 bravissima marini Grazie.